Wyt ti'n poeni am y blaned a greodd Duw? Mae hi'n argyfwng ar ein byd ac mae'r ddaear ar dan. Ond paid anobeithio. Gellu di wneud gwahaniaeth. Wyt ti'n barod i dderbyn yr her? Mae pob dewis nawn ni'n bwysig. Wrth wneud dewisiadau, wyt ti'n meddwl am les bobl eraill, meddwl am dyfodol y blaned. Mae prisiau isel i ni yn gallu costio'n fryd iawn i bobl eraill. Mae systemau sy'n gyfleisu ni yn gallu newidio bywydau pobl eraill. Mae gormod i ni'n gallu golygu bod dim digon i bobl eraill. Ydyn ni'n gymdogion da? Ydyn ni'n dewis yn ofalus? Ydyn ni'n dewis yn ofalgar? Gall dewisiadau di-hyd beryglu'r dyfodol i bawb. Gall dewisiadau gofalus ddangos Cariad at ein cymdogion ar draws y byd, gofal am y blaned, bod gobaith i'r dyfodol. Beth fydd y ddewisiadau di? Wyt ti'n barod i dderbyn yr her?